Luam mov koob tsheej nqaij ci. Ntsuag qaub thiab nqaij ci tej. Cov no txhais cov qab. Kom no tsis qab. Kuv noj tas. Ua puas thaum kuv noj lawm. Ua noj, noj ces tsis mus thov tsis sub mas. Thaj li, thaj los muaj li. Chiều nó phải về đông nhá. Tab tso cov tsis mus Nav mej mus tsis tas no. Tsis mob ncaws peb, mob es peb yam tus ncaws tab tsis No mob peb tuaj dlawg lug tias tsis pom mej, mej cov peb tuaj tsib taug thaj mej tsis pom mej ib tag ne peb. Ua zaub ua mov rau peb noj, peb yuav tsum nyob me ua kub tawm kub tau rau peb noj los thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov kws ua zaub mov. Ces peb ua Vajtswv tsaug, peb sawv daws peb thov Vajtswv. Vajtswv, koj hlub peb lub sij hawm kws koj coj peb, foom koob hmoov rau peb txhua tus muaj zaub muaj mov muaj nqaj txhua yam peb noj. Peb ua koj tsaug, koj pab kom peb noj txhob ntsib mob nkeeg, lub sij hawm peb noj mas thov koj tus foom koob hmoov, peb ua tsaug ntau Tswv Yexus lub npe thov. Peb sawv daws zoo sab. Kuaj tsis noj li los. Tso tab puas muaj tus, puas noj puas li.